Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí goto hailla ekkán onoráre hóbor torjoma gorí diyám de asé. Hóbor yían óilde Amerikár fañssán laráir faní zaház beman baára doriyar inti Indiyar faní címa de, Bormár faní címa, inti Arkanor faní címa loi, ebbe Arkanor dháke aiyóre, e Amerikár fañssán laráir zaház aiyóre de asé ítara zaga loriyé. Fanír zaház ín or maze de asé laráir sásamana furaiya. Plane óite, drone óite, missile óite furaiya. Fanír zaház ín or maze fañssán. Hóbor yían añí goto hailla onoráre hoilam de, yían no, yíane furan hoi no fari yían hoi. Hálikke añí goto hailla lóti cek gorí sailam de, lot failam de yían solodde mac ibár Novemboror 24 tarík, 11 mac, 2025. Yían ebbe taza hóbor. Kissú báiyain de hoóde yían hoóde furan, Abu Majed yían hoóde, yá gotobar giyói de, dekí onorá Bangladecór Saint Martin diyar inti Bangladec óite, Arkan óite Amerika zaiyóre gúri aiccí de, yían hétiyaror hóbor engor. Lekin hotá yían misá no, hétiyar gún hétiyar asé. Yían hétiyar no, yían ebbere aijja haillar hóbor, taza hóbor, añí onorár tarík ére tuli diyum, añí cek gorí neelaiyum onorár. Añí lot faiyí, 24 tarík, 11 mac, 2025. Ebbe taza hóbor yían. Buijjó né? Te Amerika yían maze adda donor yían dekíyore, onti Min Aung Hlaing e buzor, Min Aung Hlaing e dore suna suna ager. Min Aung Hlaing e buzor de, Amerika yían tutai ére maribó, Naypyidaw maze maribó, Arkanot maze maboro giya goríbo, bol dibo. Kiyólla Amerika, Min Aung Hlaing e de asé, Arkanor zominor maze Mogore de asé, nemi siling goródde okto maze, aiyóre okto maze adda loiye, Min Aung Hlaing e dor ói giyé goi. Amerika, ya, Min Aung Hlaing e buzor de Amerika ye Mog bagire bol dibo. Hé, Mog bagire bol dibar fúañti fúañti Naypyidaw maribó. Kiyólla Amerika dháke aigiyé goi. Yían tu Min Aung Hlaing e de asé suna suna ager uwa. Yían tu goto hailla onoráre hoiyí. Te ehón mosola óilde ki zano ni? Amerikaye hoódde hoódde añí Min Aung Hlaing ore mari félai nidé no. Ére hodún mosola, Borma óite, enti Bangladec óite, enti Arkan iya noiya gorí goto hailla hóbor maze uçí aiccí de. Onorá yó sailé lot fai Facebook maze uçí aiccí yían. Sina loi de Japan loi de asé larái bazibar obosta ehón. Ebbe noiya gorí uçí aiccí de. Kiyólla rokóm Rohingyar mosola gán de asé, honó dhoilla honó ekkán hál óibo fán lailé, ar dha to ar dhoilla óiye. Yían ki Allar hókum ar ki Allar morzi hoi no fari. Allahu alam, Allah bade hoi kiyá no zane. Rohingyar mosola yían kiyá no de. Sina loi de Japan loi larái bazibar obosta. Kiyólla hoi faro né? Taiwan Sina diya uggúa nai. Taiwan China uggúa nai diya diya. Yar age híba loi bout bodilla mosola ókkol óiye, Amerika ere asé théla di. Taiwan ore de asé Sinattú alok gorí féla sar. Te yar age de asé diya íba, duti ekka batai gorí baade Japanor hátor maze accíl. Hotá buzón né? Te íba Sinar di, Sinaye hoódde yían ar zaga, Japane eri diyére gil goi. Te yían de asé, e mosola yían de abbar uçí aiccí. Te Amerikaye sadde, Sinar tú hári loiyóre diya íbar maze de asé Amerikaye adda lon. Amerika zeén Dokkin Koriya. Uttor Koriya to Dokkin Koriya na, Uttor Koriyare Amerikaye kobza gorí no fare, kabu gorí no fare. Dokkin Koriya ehón Koriyar hókumot óileyo ére icára sole de hár Amerikar. Taiwanore endilla gorí sadde, Sinattú sira gorí. Hé, Taiwanore Amerikar icára loiyóre ére Amerikar adda banon. Zeno Sinare norom gorí fare. Ein bekkún moksod óiye de Amerikar Sinare norom goríbar moksod. Ar dhattu Arakanor maze yó Mog bagire de asé, ar Mogor dec banai di, Rohingyare Mogor gulam banai di re, Mogor átot tuli di, ére Amerika uggúa adda lon. Yían óiye de Amerikar main moksod, híin loiyóre Amerika ére goródde. Rohingyare alek gorí de asé, dec banai di félaiye no. Ar Rohingyare de asé, Rohingya ziyán sar, yían de asé, fully full Rohingyare Rohingya hók diyóre, Amerika gorí di féla sadde yían no. Amerika goródde Amerikar moksod hásil gorí féla sadde yían maze zodi Rohingyar hók, kiyólla Rohingyar mosola barbar muúntu aiyér. Hámaha Rohingyar mosola hál gorí diya foré. Buijjó né? Endilla maze de asé Rohingyare áte tula, Amerikattú zeddúr diya foré, zorurot Amerikar hók hásil gorí féla, zeddúr fa Amerika yó eddúr dibo diya. Yían Amerika dibo diya. Yían no dibo, Rohingya zeddúr sar eddúr no dibo. Yían guarantee diya hotá. Indiaye sadde yían. Indiaye sadde yían. Amerikar zendilla ducmon Sina, Indiar ó de ducmon Sina. Hotá buzón né? Ó de Arakanore Mogor dec banai di, hé, Amerika ére adda lon, enti Bangladecottú hoddúr zaga, zaga loiyóre Mogor dec banai di, Indiare ére de asé Iru banai dibo Amerikaye, ére Amerikar de Indiar mone zendilla hándilla goríbo. Hotá buzón né? Ein bekkún sailil de ó de Indiar de Chainar. Hotá buzón né? Eçé añára buzídde, Amerikaye de asé Rohingyar hók loi dibo, ehón buzídde, lekin endilla no bazi ókkol. Yián mosola durotto. Amerikar mosola Amerikaye hál goríbolla buli Rohingyar mosola zeddúr gorá foré eddúr goríbo de, Rohingya saádde eddúr no goríbo. Añár zana mozin, hotá buzón né? Mosola yián durotto. Arekkán ziyán noiya gorí mosola uçí aiccé fore, añí yián mukabilat zaidde onorár. Te ehón mosola óilde ki zano ni? Amerikaye zinnán fañssán larair faní zaáz aníyore tiya gorai diyé. Yián hokkán hoór dhoilla mosola loiyore tiya gorai diyé de. Enti Sina loi de, Japan loi ar de larai bazibar to óiye, Amerika híkka nozor rakíbo. Ar ki hale de asé, Japanor hínde modot gorí, eçé tiya eder Japano asé, Bortaniya asé. Faní zaáz fañssán zenne tiya hoór, baárar laine, héçe Japanor modot asé, fúañti, Bortaniya asé fúañti. Háilla hóbor maze yián hoiyé eçé. Tar mani, Japan loi de Sina loi baza di, Japanore de asé Amerikaye, ar de Bortaniya théla di, Sinare Taiwan diyattu, Taiwan diyattu ze hát duwaibo. Ar diyattu, Arkanor maze yó Mog bagire de asé operation cúru goijjé, Min Aung Hlaing-e, yiáno zitito no dibo, añí dekí de. Min Aung Hlaing-ore zitito no dibo. Mog bagire ódde théla di, buijjó né? Mog bagire de asé Arkanottú, Min Aung Hlaing-e durai no fare de, endilla halot ehón. Ziyán Amerikar uggwá cokkor loiyé, Amerikaye adda loibolla, Amerikar moksod yián hásil goríbolla, Amerikattú zendilla gorá fore endilla goríbo. Añí dekí de, hotá buzón né? Te yar age yó onora deikkó, Bangladecor enti de asé Amerikaye gúri aiccé. Sen Martin Indiyar enti de asé, Bangladecor maze de asé adda loi Teknafor enti, adda loiyore de asé, Mogore koridor hori uggwá rasta kúliyore de asé, Mog bagire modot goríbolla. Hín modot goraibo háddi. Bangladecor de asé tinnó military department, ítara diyó modot sodot gorón. Hoite duniyai fúnaite ki fúnaiye, háiddo wagaira, modot wagaira, koridor di, NGO, INGO ókkol gola di, engori modot goríbolla. Háleke, eçé háiddor mosola no. Ostro ókkol dibolla Mog bagire sail di. Yián de asé Amerikar himmot no dóre. Amerikar tinnó general zaiyore de asé Mog bagire fúañti Arkanor maze gúri aiccé. Gúriyore de asé, u furan fiça háil diye mone goijjé Amerikattú, 92 laret. Hotá buzón né? Añí yar age hoilam de asé onorare. Amerika de asé át tuli félaiye yiántu. Te yiáno Amerikaye hásil gorí no fare. Ehón noiya gorí baárar laine fañssán Amerikar zin zaáz aiccé, héçe Japanor fúañti asé, Bortaniyar fúañti asé. Sai Amerika gaga no. Amerika ekkán uciyar diki zano ni, Amerika gaga honikka no baze. Amerikar fúañti hámaká Bortaniya táke. Dutiya gap bazai maze ódde Amerika fúañti ódde Japan accíl. Japanor fúañti ódde Amerika accíl. Amerika yar fúañti Bortaniya, Bortaniya Amerikar fúañti táke, táke. Japan British larai óilde yá ódde Bortaniyar fúañti Amerika accíl. Ehóno Amerikar fúañti ódde Bortaniya asé, ehón Japano asé. Tú Sinare norom goríbolla. Taiwanor de mosola híba loi Japan loi ar de Sinar loi baza dibar obosta, ehón an gorí larai bazibar obosta. Hotá buzón né? Toi tara hoóidde mor bazi ókkol, Arkanor zominor maze Mog bagi ókkole kobza goijjé de, ítarare Min Aung Hlaing-e de asé operation salar. Añára buzídde Min Aung Hlaing-e de asé Mog bagire duñraiyore military kobza gorí félaibo holla. Hálot yián de asé Amerikaye yián deki, Amerika hoór dhoilla moksod loiyore e fañssán zaáz iín de asé, ebbe noiya gorí aniyore fanír lainor enti de asé tiya gorai diyé de. Zorurot foile Amerikaye Mog bagire ettú modot goríbo. Hodún bái ende hoóde, óda, Abu Majed endilla ói no fare, fanír laine de asé, engori modot goríbo, añí hoidde ói fare. Añí yar age hoilam de asé. Bout bái ende añáre de asé, hás guli hoi de asé. Óda Amerika hodún endilla gorí no fare, añí hoidde fare. Age zai dekíba, Mog bagire bórpur modot gorí zaibo Amerikaye. Eçe fúañti Indiya asé. Tará zenno uggwá plan loiyé. Arkanore Mogor dec banai di, Amerikaye héçe adda lon. Sinare norom goríbolla. Onti Taiwan Sinare, Sinattú alok gorí félai, héçe Amerikaye adda lon. Zen yar age Dokkin Koriya, Uttor Koriya. Uttor Koriyare Amerikaye kabu gorí no fare. Dokkin Koriya ehón Amerikar icára loi sole de. Ódde Taiwanore yó, hé, Sinattú sira gorí, eçe, ódde Taiwani ókkolore hókumot dibo, icára hás solibo Amerikar. Hotá buzón né? Take Sinare norom gorí fare. Ar dáttu Bangladec to gorib dec hísabe hámaká ítara sáñt di za forer. Ar dáttu Sina loi átta aileyó, hámaká duniyai zená gorí zar kúla tamagar kanun moziyan Bangladecottu gorí za forer, no mani no farer. Buijjó né? Bangladecor mosola no aiyér. Lekin Arkanore Amerikattú mone hoódde nila, Indiyattú mone hoódde nila, ítara zibá plan loiyé, yián gorí zaibo añí dekídde. Tóile mosola idde, Rohingyar mosola ki óibo? Rohingyar mosolar hál ki? Yián bekkúnottu sual uçíbo. Aijja Min Aung Hlaing e de asé military re mari giya, Mog bagire mariyóre duñrar híyanor maze Mog bagire Amerikaye modot di Min Aung Hlaing ore yián óito no dibolla, hé, kucíc gorér. Tóile Min Aung Hlaing e Sina de Raciyar modot loiyóre de asé ziba cúru goijjé. Ibár maze zodi Min Aung Hlaing e ziti fare, Arkanottu Mog bagire zodi duñrai fare, añára Rohingya ókkole eén buzí di niki? Rohingyar ARSA tonzimore no duñraibo, no maribo, hén buzó dóre. Añár buzá buzí niyar golot buzá. Aijja Min Aung Hlaing e Mog bagire duñradde. Mog bagire zettót maze duñrai óibo, óde óde Rohingyar hátiyar dóijje de party ARSA óite zedún tonzim ókkol asé, inore óre tíaite no dibo. Buijjó né? Military diba dhoóñr zalem. Amerikar ttonóre dhoóñr zalem. Ei military, buijjó né? Military hókumot. Honodino zite no dibo. Honodino tíaite no dibo. Hono Rohingyar party, hono hátiyar dóijje de party tíaite no dibo. Min Aung Hlaing e, buijjó né? Aijja añára buzí de Mog bagire duñraiyóre añára Rohingyar hók military dibo, holla kanun mozin. En tarik de hañsá añár buzá mozin óito no dibo. Ar dháwattu Min Aung Hlaing or fúañti de asé Mog ókkol bóri parliament or maze deikkó onora. Ze Mogor leader Doctor Hemingya Isingya Mogore théla diyére Mog party ókkol toiyar goijjé. Aijja hín Mogor kélaf ói giyói. Tará Mog koumor kélaf ói giyói de. Buijjó né, deikkó onora Bandorbonor, e bandor, e doctor, e bandoror doctor Hemingyare de asé Mog bagi ókkole zuta marer. Kiyólla? Parliament or maze military r fúañti, idin giya asé, doctor Hemingya ki abas dil de? Mog bagi ókkolore saf gora foribo. En hoi de yiánor maze. Mog bagi hálke te tará tuli diye diya. Tóile buijjó né? Tarár Mog koum ói, tará Mog bagire tará tuli di. Aijja Mog bagire saf gora foribo en hoór, buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi manibolla ítara honodino kobul goribo né? Ítarar zoriya Rohingyare honodino military hókumotor kanun mozin Rohingya hók faile no dibo, ítara dite no dibo. Kiyólla Rohingyare hók hári lowa bái de Moge, Rohingyare genocide gora bái de Moge. Etolla yián honodino óito no dibo. Te ar dháwattu de Rohingyattu Amerikar ola aibo. Ar dháwattu Allah dalla hoiyé de torikar uore aiyóre Rohingyattu juddo jihad gora foribo, moille mujjum de. Ar hók lab loi zan diyo. En hoiyóre Rohingyattu Arkanor zominor maze yián bono gori no fariba. Báiyain, buzó né? Tóile hoidde Rohingyar musibot de asé aijjó no fura. Rohingyattu Musolman hísabe Allah dalla nobi hoiyé de goijjé torikar uore aiyóre juddo jihad gori za foribo. Toi Rohingyalla kessú ói aibo de. Ar noile military ziyán gori aiyér, yiánor zoriya Rohingyattu faida no óibo. Amerikaye ziyán goittó zar, yiánor zoriya Rohingyattu faida no óibo. Mog bagi ókkole ziyán goittó zar, yiánor zoriya yó Rohingyattu faida no óibo. Rohingyattu Rohingyar ham gori za foribo. Toi Rohingyalla kessú óile óibo de, kessú bonile bonibo de. Yián óiye de mor mocuwara báiyain, buijjó né, nizor koumore. Oinno ki oinno dhoilla buzile buzit faro. Mui de hoómot de, Amerikar plan mozino Rohingyaye furafuri hók no faibo, no dibo. Military Arkanore kobza gori faille Rohingyare furafuri hók no dibo. Mog bagi Arkanore kobza gori tái faille, Mogor dec banaile uddúa Rohingyare, Rohingya hoiyóre furafuri hók no dibo. Tóile fura Rohingyattu furafuri hók óile ki gora foribo? Rohingyar mehénnot, Rohingyar duk, Rohingyar mehénnot, Rohingyattu gori za foribo. Rohingya Musolman hísabe Allah dalla nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, ya zendilla hókkor jamaate de asé hókkolla buli lorer, tarár fúañti join ói faro, tuáñra añára nize bazi gori fari, ar dháwattu, ín ódde zar zar ham tattú gori za foribo. Rohingyattu Rohingyar ham gora sára, honodino fully ful Rohingya hók no faiba de yián, añí onorare, añí ziyán dekír, gaibore de Allah bade hone kiyá no zane. Lekin Allaye diyé de elómor zoriya, kessú mumika dehá za de hísabe, buzi fare hísabe, añí onorare yián, añár demot zana yián hoóidde. Yián añár opinion. Ar ín zin gorér, Amerika hoó, Mog bagi hoó, Min Aung Hlaing hoó, ín tarár moksod hásil goríbolla, tarár apna apna hodún moksod asé de, ín hásil goríbolla ítara gorér de. Rohingyare hók dibolla no. Yián Rohingya mani logói. Ín bekkún buzíyore Rohingya ín bon gorí no faribá. Rohingyar enkilab zonno asé, ibáre bon gorí no faribá, bazi ókkol. Rohingyar ham Rohingyattu gorí za foribo Allar modot loi. Toi Rohingya hók faibar acá, ummid asé de. Jazakumullah khair. Rohingya koum, hókkan buzíyore hók ham goríbolla Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.